بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلتسا سرست هرسيت بيتسمك أنا ابن عطا الله رحمه الله جند الله كور حيو حس أبونين بتأرهن الله القرآن وداقي أورغس جنديرغو حديث وداقي مؤمن زبي أحولي لغو تحبوها بيوضخ تحبوها بيالي ابن عطا الله تسك إيغو نخكي بخيزة بموغو إذا تصيب كلا إنسانس جنديركو أشوت هبيخ جنديركو أشوت هبي جنديركو عمله سردو قوي دجانب رقص شرمه جنديركو عمله أشوت هبي هلالهن هس أبو لبوكو مؤمن شكانت أوليلا ثوبه هبيزه كيه بالنخ ابن عطا الله سكندري أسبخيز أبو لب هبوكو أورق صلى الله عليه وسلم سنة نقفتلين هس أبو لبوكو هب توت أدباج أنيب توك أرشانلي تعات عبادة الثوت أسمى سقلي هبوكيلا توتسا أوارغا سو سنة الثوت أسمى سقلي أرشانلي هبيوت لباج أنجوخا توي بتأرهن الله استا أسكوب تأدي عن الشولاريلا أوارغا صلى الله عليه وسلم نقفتلين ودلهم غوروناني أوارغا سو صلى الله عليه وسلم سنة تقبايزا من غوروناني ابن عطا الله أبو الوكو نتلي الله أسكوب تأدي عن هجي هب أورغا صلى الله عليه وسلم سنة كي هس كي بيتلو لبوكو ظاهري أبكي باتيني أبكي ظاهري أب نتلي دبي خليب كاك بوكا قال بوكا زكاة حج بوكا نتلي تسا ظاهرو دا هابولي بعمل أورغا صلى الله عليه وسلم أقريتلون هابي تنجي باتيني بعمل أبو لبوكو هبوكين مثلا لي كاك بالوشياس جنسا حضور هبيخا حضور شيب جو بتأرهن الله استتسويج شنو جوعدينان الله جن خاب الله هنو جوعدينان غسيك هك بيخا كيه بلب هب أوارغ صلى الله عليه وسلم مثال القرآن صلي بكوناني هبوكو فكرو هبون القرآن صليخا وشو معنا خال هبون هتصلي هله هب هيدينان ابن عطا الله أبو الوقودا قرآن صلي مخالكي كك ولا خالكي تودا هيدينان هب حبيزة كويش أناني تودا جاني بوكيلا تو أنتي بخت شرب أنتي أب جوحية سبوكا عجبورية السبوكا شيب أنتي باتهنانيجي من تودا هب حبيزة تولارم أنتي بوكين أبو الوقهس سنجي قرآن الله سك أبو الوقو جنسا دنيا أراد تودات أد جوح خدا راجعي جنديركو آيات هزسان نقشاني خا أي آيات هوريجينال دسان نقشانين هله هب كي هس باتشوني بوكو قرآن اللو قرآن صلّوكو تلّوتو آيات هزو معنا حقيقة معنا بيجون قد إيه چيسو تستجاني بوكب تصوري كل أنتيال بوكين هدي نو چيسو مثال جي هسبا أبو لبوكو أنتارو چيسو مثال بوكين جندير قالدي چكار لورا ميخال هو إنخي الحيج أقون طب تلّوت لعليل حالي اللي هو أنتارو چيري كل أنتيلوكي چي هو إنا عبادة حبيزي تلّو هراميخال وسورك إتلو جبتو أنتيال واستغوا هو إنا بعبادة ضعفهم بيخلين أولوكو ابن عطا الله سكندري يسخ سنجي هب مناها بخا مناه چيا سخكرا مخال هي مناه هذا صدق هو چيا سي الله سي حليكي الله سوت نيچيكي استي حاجات هيكي باچوني بوكوناني هب اس ابو لبوكو هب شيك ابوكين چوحيكي هبون هبورا بعبادة هذا السخا إبراهيم أورغا سبيتسونكو بتأرهن الله أبو لبوكو إبراهيم أورغا أبونين جندانا خطلراتشي هو تشوكين حق لكو جنديدسن جنداسن هو كولينخا أي أورغا صلى الله عليه وسلم سنة هدنا خطلراتشي ابن عطا الله سكندرس أبيز بطلموكو هو كولين أورغا سسنخا أما هب سنة هدنا خطلينش أوشي هلداسن بيتشونا سنة هدنا خطلينش أوشي هو تشي هلداسن كولارين أمخا هليه كي بتأرهن الله نوح أورغا سو خطاب قرآن دبات شو نوح أورغا سو قصة قرآن دبات شو نكو نوح أورغا دعاء هبو لميخال أبونكو بتأرهن الله نوح أورغا دعاء يودا جانب أبو لبوكو ديرواس دير أهو دا سوغين خبيت إرهن الله استخون خطاب هبو ميخال الله سيسي جواب هبو مكو يا نوح لي نوح إنه ليس من أهلك هو دور أهو دا سنغورين أبونخا أي دور دينال دا سنغورين دور نقفت لينج إن دور دينال دا سنغورين أمخا اللي هب هدينان هاريكي أبو لبيت إرهن الله سليك أب عمال غورين خا دور دينال دا سنغوري وچيه سي هاريكي يسورا قتلان جو أبيكي هب ليك أب غورين أبوخا هل انتلت بي خودينا الواتسا أوارغا صلى الله عليه وسلم نقفت لينال
Кола нил аварагасасан ругин абуравжорли. Лик удия мисал гибачуни буко Салманул Фарисиесу радиаллаху анху жинда Аллах разил хаяв аварагас саллаллаху алейхи вассалам абурав Салман нижейда савуко ахлу вайтадасан. Кинат гол халежу буко Салман доуко персазучи. Персазучи киники персазото угунаники жив аварагас нақвитлин одалхун аварагас туге вротли одалхун аварагас саллаллаху алейхи вассалам доо жиндасан голхун рикхан хел элехем нақритлинал чизабула хурхенки нақритлин чогун худтиядл чизабула раталигиха цинги ибн атайла сакандарас абулбуко бетерхан аллахас кина гулликли цоруқ алжани блхунани цинги хебруқалук уалги аварагас саллаллаху алейхи вассалам нақритлиналхун хару ай топ кина гулликли муъминчес шез ботларамехал доучи аварагас саллаллаху алейхи вассалам суннат нақритлайн абулбуко ибн атайла сакандариас аварагас нақритлала қанаат одалхун ай бетерхан аллахас ту итлураб жода разил одалхун цинги шеч эбжояда рак бухич ого чи одалхун хединго аварагас нақмун витлала зухд одалхун рекетласа дуния одалхун ротли инаби одалхунха цинги хединго мун аварагас нақвитлайн абулуге хесса пайда хеч эб амал хаби одасаги пайда хеч эб хабар бицин одасаги шивчугониги жиндие аварагас нақвитлиналхун цара харав бетерхан аллахас хебугин абулуго ибн атайлайца аллахасу хистехумге вротлелу аламатха аллахс қуръанодги абулуго аъузу биллахи минаш шайтонир раджим қул ин кунтум тухиббуна аллаха фаттабиуни Аллас аварагас хитабабун абулуго туца аби лей Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нужое Аллах вотлеватани нуждида нақритла амуха ай аварагас саллаллаху алейхи вассалам нақритла цинги ибн атайла сакандарес абулуго туи хеб кина гулликли ботларамехал аварагас нақритлине хеб нақритлина цадақ туц бетерхан алласте харила бетерхан Аллах тица дуда харула тур аварагас саллаллаху алейхи вассалам нақритлин хису амалазутки хису раабазутки хединам дуаги хабин абулуго ибн атайла сакандариесха хелехеб хединам дуаги хабун хеб дуаятле жаваб шизе ботланани хеселдит адги абулебуго туца адамаза зулму хавителха шайгорелхе зулму бугин қиямасе қоял муъминчесе бетлилхун жибугебха киамун мисалатле цуханас аско угев чивугонаниги дукханалхи босизе турналхит абавун дукхрачунин абулу киани битина вугонаниги до ханасух онарил хилдагориллун қиямасе қоял туца зулму хабура чаазе азар чидут асковач армехал хез мун нақчвалила Аллахас иниялда саха нитл аварагас саллаллаху алейхи вассалам суннат нақши бизитлуне бетерхан Аллахасте шезеха Аллахас ротли шезе Аллахас ротлит алаб хабун инару чаи ресбуко нитлеца зуму хабура чааца қиямас қвал нитл чизаризах цинги ибн атайла сакандарес абулбуго хақлунко бала хақл карочи хевчи угила жиндирко шахватацки мунахацки одокки заврочиха одокки заврочи хес хабура кханарав жоги цинги шахвата хепкинаб гожо унила ама то мунахалу асар нақи хутулил то мунахалу асарги цебестасит абура бадинан цаялу куйбук уни бадинан шиба мунахалу жиндирко асарги бук уни абулбук алим завацха то қахал қадогиро қожани цабакун то қадож эрлхулил адинан мунахабура мехала добрак интлерж эрлхулил хел ибн атайла сакандарес абулуго бишшунт отсибсе мақам колила тавбу хабиха хеб қабул хичокон хилдадна тавбу ки хабичокон хилда хадубу кебжо Аллахс қабул ки хабуларил алим забац абулуго яқиналу ай ғаридго бетерхан Аллахасте бужиялу муғҷаялу анцикиго мақам бугин абулуго отсибсе тавбу бугиха цинги киябилеб абулуго Аллах сутла хинқи Шабабилеб Аллах сте бужи хату вара Аллах сутла хинқиха кин хинқи хараматлу келин абун шубҳай абжос шакли бугебжо жиб коти элде абу вараин зухд рекетла дуния рехун ти сабру балах аз сабру аби ниъмат аз шукру аби бетерхан Аллах муғҷай Аллах стлураб жораде разилхи цинги тубан кинабго амру иш Аллах сухтлики мураққаба Аллах халҳавиги кинабго лаҳзатада шибабакада Аллах халҳавиги ахирисе мақам абулевко бетерхан Аллах ротлигиха лагас мунахабура мехал
Hebri Slomogin Abul Buko im Atailaitsa Tsiab Hago da Hot Bakarab Atu Tsayotha. Hebs Akibakun heb Hag Erhule Batina Rakic Erhulil. Mun Ideanani heb Haga Such Erhi Inabize du heb Inabis Kolin Abul Buk. Amadut Seb Jibko Tanani heb Jibko Gitun Changots O Emera Zamana heb Churichogon Hagot Ata. Gort Abakulebukunani heb Hag Holin Abul Buk. Hedingo Nitler Raki Holila Emir Zaman Taubo Habich Ogun, Dobrak, Betslio de Bachinevongel, Ataubo, Abulebuko, Hebrak, Churulevjobogin, Hebrak, Churiotashun, Bit Amalazu, Kabut to Mahke Brak Ocholha, Tutsabit Erhan Allahassa, Shiva Brujal, Taubut Daimko Taubut of having Abulokesa, Hildathun, Tur Zaman Sik Hulila, Shaigurislu, Heb Taubo, Hebukila Bit Erhan Allahas. Tu yetlurab ni'mat kha, tu yetlurab ni'mat, tu de habizek anani. Shildathun jindir ughdu riq kharao lagin abuluk hessa heb taubo yodalhun jindir ko sayidas tassa jindir ko bit erhanas tassa lik alhun tluhunil. Hildathun chuju adan jindir ko rosus tassa lik aitluhunila heb taubo yodalhun uluq khanauchi uluq khanawas qudiyauchi tassa lik atlunil alas tsevekha. Tutsa heb Tuta hebat hanani Abuluk ibn Atailaitsa Haklungo Hebukila bit Erhan Allahase Munutli Shayguril Allah's Quran da Abuliboko Haklungo bit Erhan Allahase Rotluat Halbo Habule Chaikha Hes Otsibise Maqam Allah's Sinucha del Sholeb Hebuko Dinatluatsa Talbucha Heb Talbo de Nitl Allah's Quran adagi Awaraga sallallahu alaihi wasallam jindir hadith adagi Ahuliloko Hediko Alim Zavatski Abulibuko Heb Talbo Habize Shiamona Hadasa Talbo Habize Adabogim Unchiastha Talbogi Habun Jindirko Hamal Kabul Yalde Hes Kizabis Kolin Abulboko Ay Daima Bit Erhan Allahasta Talbo Habuleo Mu'mino Chik Hidago in Kolin Abuloko Alhamdulillahi Rabbil Alamin